bienveni sur Libération Maurice. Laktialite bien ranpli an se moman. Nou ena touzour Moustass Leaks ki pe fer la une de l'actualité. Dan meeting dimans de Lalians Lepep, finn ena bann anons de Pravind Kumar Jugnauth ki finn anons notaman le 14e mwa ki sa pe fer le buzz an se moman. Ek nou pa bliye osi sa gros violasion de drwa fondamanto de bann Morisien ki finn ena lasemenn dernier avek enn sispansion sovaz de rezo sosio ki finn ena. Donk, nou rapel par bann konpagni de telefoni mobil ki ti resevwar bann direktiv de l'ICTA. Donk, pou abord tou sa bann size la enn sel kou dan sa emision la, nou ena avek nou Rajen Valayden ki pou ed nou dekripte tou sa la. Enn vre dekriptaz, Rajen Valayden. Mersi a vou, bienveni dan sa emision la. E nou koumans avek lezanons de Pravind Jugnauth. Ki ou panse lor sa lanons 14e mwa la, bonus 14e mwa? Bon, dabor, se, kouma dir, se bann anons. Finn ena boukou bann anons, ena bann, li, kouma dir, enn anser ki pe fer o nivo bann diferan parti, me partikilierman Lalians Lepep. E yer, dan meeting, finn anons trwa nouvo mezir. E sa trwa nouvo mezir la, enn ladan se 14e mwa ki pe fer le buzz, kouma dir. Me larealite, se ki azordi gramatin, boukou bann prodwi, bann komodite, bann prodwi alimanter, finn konn enn os konsiderab. Sa, se pa enn promes, se enn realite. Dal pouri, apartir zordi, dan boukou plas, pe sorti 20 roupi pou vinn 25 roupi. 25 roupi, sa, se enn realite. Sa, se enn realite. Delwil finn ogmante, right, par plis ki 15 a 20% lor sertin delwil. Donk, sa, se enn realite. Se pa bizin atann eleksion ou lafin di mwa. E la, nou trouv boukou, boukou bann prodwi ki pe dedwane apartir sa semenn la, ki pou konn enn os konsiderab. Wi. E li bon ki lapopilasion, zot tenir tou sa la an konsiderasion, parski odela de sa lefervesans ki lakanpagn e amene, e dan larealite, dan le kotidien de tou dimoun. E tou dimoun, nou kone lapolitik, li bread and butter issues. Wi. E se sa laverite. Pena nanye ki pli vre ki sa. Se ou kotidien, se ou lakwizinn, e non pa seki pase dan lakwizinn lezot dimoun la. E la, nou dan enn peryod tre, tre grav. Larealite, se ki nou dan enn sitiasion ekonomik san presedan e ki nou bizin fokaliz lor bann vre anje. E wi, pourswiv, si ou pa ti ankor fini. Deziem anons ki'nn fer par rapor a bann PME e bann loan ki pe done, nou kone ki sa dan lepase, dan plizier bidze dernie 10 an, konbien bann skim finn anonse, me ki o final, se bann kartous vid. Bann mezir fizet. Bann mezir fizet, kan ou al labank, lerla, li pou dir ou bizin garanti. Yer, li, mo tann li pe koz kwafer, plonbie, pe sit tou bann diferan metie. Me an verite, aster kan ou transpoz sa premie aksion, sa lot aksion ki li dir, 14e mwa, eski kikenn inn poz kestion, kouma sa kwafer la pou pey sa manev la, 14e mwa, alor ki lapey desam la mem, pa kone kouma pou peye. Non, boukou dimoun pa pe get bigger picture, zot pe les zot anporte par sa buzz la. Se sa le danze. Boukou, boukou bann PME, e seki mo kapav, seki mo kone, nou lor terin, nou zwenn boukou bann komersan, bann PME, ena boukou an difikilte, ena boukou osi ki pe konsider fermtir apartir debi 2025. Donk, nou dan enn sitiasion exsepsionel. Non, me nou fas a enn gouvernman, get sa, kan bann zafer koumsa, nou bizin dir li, nou fas a enn gouvernman ki'nn koz manti, enn gouvernman manter, parski Soodesh Callichurn ti dir koumsa, ki enn 14e mwa, ou pa kapav pa pas par parlman net anons 14e mwa koumsa mem. Be mo panse, Pravind Jugnauth inn donn Soodesh Callichurn enn gro kalot yer dan sa, anfin, dimans dan sa meeting la, kan li'nn anons sa 14e mwa la. Donk, finalman, which is which? Eski ou kapav anons 14e mwa koumsa mem? Oubien kouma misie Callichurn ti pe dir li, oblize pas par parlman, debat, ena sanzman lalwa oubien regleman pou ki ou anons sa, ou pa kapav fer li koumsa mem? Mo panse pli gran zif ki finn ena, se anver Xavier Duval. Wi. Pa, bon, li vre Callichurn ti dir sa bann propo la o parlman, e li an Hansard. Me se Xavier Duval ki plizier fwa finn koz lor responsabilizasion fiskal, responsabilizasion d'enn gouvernman dan zestion lekonomi. E yer, kan vinn propoz enn mezir parey lor enn kes savon, la, li bizin, e dan kad enn eleksion, se li responsabilite. Eski se enn mezir? Nou fek gagn bidze, kelke mwa de sela. Tou sa bann anons la pa ti ena dan bidze. Wi. Enn gouvernman ki responsab, ki planifie, parski pa bliye, si CSG, tou kas ki pe pey pansion, wi, li sorti dan kas CSG ki nou kontribie, e dayer, le minis de Finans, li vinn dir, depi ena kas. Dan CSG li vid. Donk, wi, fode dimoun kontribie dan kas CSG pou kapav pey pansion, wi, zordi. Wi. Lamone NPF pa kone kot inn ale. Pena okenn explikasion. Wi. Bann peyman ki sipoze fer o 30 septanm pa finn fer. Wi. Donk, pena, li kler ki pena kas. Donk, pou vinn tenir bann promes parey, li non selman iresponsab, li kriminel parski pe al angaz non selman le sekter piblik, me osi le sekter prive. Kan nou pe koz sekter prive, li tou sa bann kor metie ki Pravind Jugnauth li mem inn enimere. Donk, kouma sa bann metie la, kouma sa bann dimoun dan sa bann metie la, pou kapav onor sa bann peyman la? Wi. E la, li vinn enn problem, parski bann la bizin zer sa, kwafer, marsan dal pouri, zot tou, e la, kot tou pou gagn flanbe de bann pri, ki ou pou al kaz seve, ki ou pou al aste dal pouri, ki ou pou al kot ebenis, wi, ki ou pou al kot plonbie, zot tou zot pri pou monte. E kisannla pou inpakte par sa? Wi. Se sa ti dimoun ki anba la. E aprezan, bon, mo panse nou fini pas lor sa de meeting la, me selman ena osi bann anons ki ti bizin fer an term de bann pos konstitisionel ki ti pou anonse. Wi. Savedir kisannla pou prezidan, vis-prezidan, kisannla pou speaker, ki pos ankor ena? Ena prezidan, vis-prezidan, speaker, attorney general. Or, kisannla pou okip sa bann pos la apre eleksion, si zame Alliance du Changement gagne. Me zot inn postpone li, e si nou ekout Paul Bérenger bien, li dir koumsa ki nou pe touzour panse nou pou met bann dimoun ki bizin. Savedir, kapav finn ena bann dissenting voices lor bann dimoun ki ti pe bizin mete, d'où le renvoi de sa bann lanons de sa bann dimoun ki pou okip sa bann pos la, selon ou? Mo krwar li plis, mo krwar zot fini aret zot bann desizion lor ki bann personalite ki pou okip sa bann pozision la. Se plis par frayer ki ena enn backlash, ki ena enn instrimentalizasion de sa bann non la, de bann apartenans etnik, de sa bann diaboliz zot, diaboliz zot, e servi li dan lakanpagn. Right? E dan lakanpagn, se mo bizin kanpagn elektoral. Right? E la, deza ki mo trouve, ena bann lafis ki pe sirkile kont enn sertenn kominote, pe rod montre ki lopozision li plis dirize par enn sertenn kominote. Donk, li ase malsin, sirtou an 2024, e kot, kouma dir, bann parti pa vinn straightforward, vinn dir kisannla ki bann dimoun ki zot pou met dan bann pozision la, e ki sa bann kalkil sa bann dimoun la, li baz plis non la lor konpetans, me plis par enn repartision etnik e sou-etnik ki par konpetans ek lexperyans, hein. Donk, sa se deza enn zafer ki nou bizin deplore, me mo krwar lor la isi, e de de kote, hein, pa pe anonse. Me mo sir ki an prive, dan bann reynion prive, dan bann reynion tre fokalize dan sertenn kominote, zot pou anonse. E zot pou fini aret le swa. Zot pou fini aret le swa. Le swa. Donk, mo krwar nou isi, nou deza pe tann sertenn non sirkile. Mintnan, nou vinn lor tou sa zafer de rezo sosio ki finn bloke a Moris. Wi. Eski Pravind Jugnauth finn propilse Moris dan enn group de pei, donk, ou kone, kan nou koz sertenn pei an Afrik, ena dimoun pe koz Kore di Nor, tousala, kan li finn blok rezo sosio? Bon, mo panse depi pa mal de tan, hein, depi bann lalwa libertisid, noumem nou fer pa mal d'obzeksion, bann d'aksion militantis lor bann lalwa ki ti pe amene. Bon, anfet, mo'nn fer enn edito lor kan inn fer tousala, pa ti pe resi poste li pou bann rezon evidan, zisteman, kan mo ti pe rod le tit, zisteman, pou kalifie seki finn arive, Pou mwa, touletan, Pravind Jugnauth, nou apel li le diktater demaske. Me nou ti kav osi apel li le fo demokrat demaske, parski souvan limem li vinn dir, pena plis ki mwa, pena lot dimoun ki pli krwar dan nou demokrasi. Si ou pe kapav koze, ou pe kapav touzour manifeste, be nou dan enn demokrasi. Me eski le mask du faux démocrate inn tonbe, selon ou? Mo rapel an 2022, mo ti donn enn antretien kot le tit sete Le caucus et vous. Wi. Right? Kot ladan, mo donn enn apersi de seki mwa mo panse Pravind Jugnauth ete. E li pa le personaz ki lamazorite dimoun ti pe panse. E 2 an apre, zordi, kan zot fini ekout tou seki zot tande an term de leaks, wi, mo ti pou invit bann dimoun real lir sa pou konpran se ki le personaz e kouma, a sak fwa, kouma mo dir, pena lakwizinn, ena enn big boss, e se big boss, li personn nul autre que Pravind Jugnauth. Pravind Jugnauth, wi. Me pou revinn a blokaz de rezo sosio, seki fasinan ladan, nou pe koz enn tapping de enn PABX. Wi. Right? Nou pe koz enn konversasion ki dat de 2 an de sela. Donk, seki mo pa'nn konpran, ek dayer bann zournalis ki ti prezan dan konferans de pres, ki zot pa'nn poz lakestion a Pravind Jugnauth, an kwa ou blok rezo sosio, pa blok internet la, hein, ou blok rezo sosio, wi, li rezoud ou li ed a konpran enn problem ki 2 an de sela, inn arive lor enn PABX. Non, me sirtou, se lalinn telefonn dan PMO ki'nn tamper, wi, e ou al blok Facebook, wi, YouTube akoz sa. Zisteman, se sa lakestion. Donk, li pa ti ena okenn, pena okenn rezonnman ladan. Wi. Donk, nou bizin konpran ki sa dimoun. Li koumadir so manier lor intervenir lor BBC la, kan pe poz li kestion lor Wakasho, li pe reponn lor Covid. Exakteman. E la, seki danzere, ki sa, nou finn esey konpran ki finn arive, e li kler ki, ou kone tou bann PABX, se bann IP phone aster. Wi, right? Wi. E li swa Avaya ou Cisco ki servi par le gouvernman, e probableman fourni par Mauritius Telecom, e li servi enn operating system. Wi. Donk, Android. E se sa ki le misterieux personnaz finn tamper avek pou li kapav aksed a sa bann konversasion la. Ou konpran? E la, seki li pa difisil pou konpran, bann gouvernman ena sifizaman bann teknisien pou konpran sa, me lanpler de bann ekout, sa osi, li inkietan, li fasinan kanmem kan ou pe ekout sa bann diskour la. Li pli fasinan pou bann dimoun piblik, parski mo panse nou bizin onet, Marvin, mwa avek ou, e mem bann lezot kamarad kolaborater, sa kantite informasion ki nou ena lor lapolis, sa kantite revelasion ki ou finn fer lor lapolis, li extrememan damning, ke se swa o nivo de lextorsion, ke se swa o nivo de bann rakay, ripou ki kapav ena. Koripsion, wi. Koripsion. Pran lanvlop. Pran lanvlop. Ou pa fer fos perkizision. Perkizision, wi. Fos sezi. Sa nou denonse avek prev. Anfin, me fos perkizision. Nou denonse avek prev. Ena mem bann ka de kidnapping, kot lapolis inn kidnap dimoun, inn dimann ranson. Ena ka kot lapolis inn intersepte bann sertin lot lekip ki pe al fer bann perkizision. Anpes zot, wi. Anpes zot fer landing kot sertin bann trafikan. Wi. Ena enn seri, e si ena pou fer, ofet, bizin fer enn tribinal mem spesial pou kapav ekout an Afrik di Sid, nou ti ena le Zondo Commission, ki ti ekout le ka de bann koronpi, bann polisie, wi, ki ti ena. A Moris osi, pou ariv enn ler, e mo espere li tre biento, e lapopilasion, lepep, pou gagn boukou, boukou sirpriz, pou tande ki bann zafer ki finn deroule. Ena mem bann dimoun ki finn perdi lavi dan sa bann operasion la. Sa zafer blokaz rezo sosio la. Wi. Ou pa kapav vini, parski mwa, mo'nn poz enn kestion lot fwa la dan nou lemision avek Nita Deerpalsing ek Chris Valaydon. Mo dir koumsa, enn desizion koumsa, be Konsey de Minis sipoze sieze avan ou al pran enn desizion. Swa se lakwizinn fantom ki'nn telefone, inn dir koumsa, be, get sa, video inn sorti lor sef lakwizinn, de sef lakwizinn, be, blok rezo sosio pou ki dimoun pa gagn akse. Se sel explikasion posib ki mo trouve, mwa. Get sa, li tro fasil. Non, parski bizin kone decision making process, parski se pa enn zafer sinp ki'nn arive, hein. Non, bien sir. Finn anlev laliberte de Morisien pandan 2 zour. Donk, nou bizin kone kisannla e kouma finn pran sa desizion la, parski si nou get, li pa posib ki enn desizion tonbe dan ou pei kot pe al blok rezo sosio, ou aprann sa atraver enn kominike de enn tel, ICTA ki'nn donn direktiv, li so kominike sort apre Emtel, le gouvernman ki'nn donn direktiv a ICTA, li, li pa'nn tir kominike ditou. Kan Emtel fini tire, kan ICTA fini tire, PMO aster li pe al tire, li ti bizin dan lord invers. Mauritius Telecom pa koze, pa kone kisannla al ekrir zot kominike. Kan Nazir de Providence. Sa, ou pa kone. Me, non, pa kone, li travay dan departman, pa PR. CSR, non? PR, CSR, me non, bon. Sa, mwa, me bon. Li travay laba? Li travay Telecom, an prinsip, wi. Me sa, mo pa kone. Non, ale, se li ki kominik pli souvan lor bann radio, tousala, li ti kapav kominike. Me sesi di, nou met enn lord ladan. Dabor, mwa, mo'nn formil enn demann, mo'nn dir ki bann operater telefonik bizin dedomaz bann abone, parski inn priv zot de 2 zour ditilizasion de zot bann package. Wi, parski kan fer piblisite, zot tou mete Facebook, Unlimited, YouTube, tousala, e kan ou blok sa pou dimoun la, ou bizin kapav asime. Aster, si li, li pe dir, li bizin get, bann operater bizin get avek lotorite regulator. Right? Sa board de l'ICTA, li, li bizin pran so responsabilite aster. Li pa kapav nek vinn dir lord vinn depi lao. Right? Dick Ning Chee Hwa, li bizin pran so responsabilite osi bien ki tou sa bann manm board la. Parski zot ki'nn sign sa, pa vinn dir upon instruction, sipa ki zistwar la. Zot ti bizin klarifie, zot ti bizin ascertain, e la nou trouve ki mem lakour zordi inn met deor, e pe koz teroris e tousa, inn met deor. Pravind Jugnauth ki kontan sak kou koze, dir koumsa lakour ta klake, lakour ta klake, lakour ta klake. Be mo krwar ki kan Pravind Jugnauth inn dir terorism lor nou lali, nou viktim de cyber terrorism. Me pou ki zot inn refiz pou gard sa senk, sis pe la. Ou pe koz terorism. Zot gagn bail. Non, dabor DPP objekte a obzeksion lapolis pou ki gard zot andan, e 15 zour apre, fini resarz de teroris, be lakour a klake Pravind Jugnauth. Dabor, nou bizin konpran bien, se lamazistrat limem, de so prop sef, san lademann de bann avoka, ki'nn pran sa desizion la, e sa, sa apel enn klak mazistral. A Pravind Jugnauth. A Pravind Jugnauth e a lapolis sirtou, ki pa'nn kapav defann so dosie. Ena boukou ka koumsa ki pe ansene, pe ale mem. E pa ve dir ki, mem dan, mem mo gete, nou pa ve dir ki pena fot, nou pa ve dir ki sertin bann dimoun inosan, me selman dan laform, dan lafason ki pe fer, se larbitrer ki pe prime dan sa pei. Me nou trouve kouma Pravind Jugnauth donn lord dan bann lanket. Exactement, exactement. Donk, lor la, nou bizin fer tre atansion, parski nou pe glis, sirtou sa semenn la, pou ena boukou, boukou bann tantativ, ena boukou bann, pou atir dezord, pou atir, kouma dir, bann troub. E la, nou bizin res vizilan, lapopilasion bizin res vizilan. Dakor. Me odela de blokaz rezo sosio, mo panse tou Morisien dakor dan Moris la, Rajen Valayden, ki finn ralanti vites internet. E kan nou tann Ken Arian, Zouber Jumai ek Misie Ramdeni koze, lavwa ki atribie a zot, dimwin dan sa bann Misie Moustass Leaks la, ou trouve ki ena konplo pou ralanti vites internet. Me eski ou gagn drwa ralanti vites internet? Zordi nou pena okenn dout la. Parski ou get rezo internet partou dan Moris, li pa bon, li lant, noumem pou nou kapav travay, nou pe gagn sipa ki kalite difikilte, nou pe bizin esey travay malgre tou, parski nou oblize ena internet pou ki nou kapav travay nou. Me eski ou gagn drwa ralanti vites internet? Eski pa pou bizin trouv laverite komie fwa inn tamper avek vites internet a Moris. Ek zordi, get sa, ena Misie Richol, mo krwar kan sit so non, li pa tro kontan, li pourswiv dimoun, me sak dimoun ki'nn ekout bann lord, ki'nn efektivman ed a tamper avek nou bann lalign internet, ed a ralanti vites internet, be zot pou bizin asim zot responsabilite. Ou'nn ekout sa bann kot lavwa atribie a Misie Jangee. Yes, sir, yes, sir, yes, sir. Me ou fwa 100 pou Kapil Richol, lor yes, sir la. Sa mo kapav donn ou la, mo konn enn dimoun ki mo kone personelman, right? Me sa mo pena okenn dout ki si zame gagn bann instriksion, ki zame pou, li toultan li pou abide. Ki, right? Si dir ralanti internet, yes sir, yes sir, yes sir. Selman gete, li pa enn zafet, se pou kifer taler la mo pe dir, bann manm board bizin pran zot responsabilite dan LICTA. Me osi bann dimoun de pozision de responsabilite dan bann institision. Parski tro fasil sa, ki ou vinn dir lord vinn depi lao. Me kan vinn depi lao, si dime, bann la gagn lord met dife dan Telecom Tower, zot mete. Ou konpran? Donk, sa ki nou bizin konpran, ki swa linzenier, le CEO, tou bann lezot kad de Mauritius Telecom e bann lezot operater telefoni, bizin konpran zafer. Zot redevab anver le klian, anver bann aksioner. E non pa bann politisien. Zot la pou donn enn servis, bel bel charter zot tire, zot kalite zistwar zot rakonte lor bonn gouvernans, e sa ki apel bonn gouvernans. E zot bizin rann kont. E nou bizin donn bann koreksion exanpler pou ki sa arete, pou ki arete sa zistwar lord vinn depi lao la, parski kan pe ralanti internet, se boukou bann operater osi, bann lezot dimoun ki depann lor internet. Le sistem banker, pou mwa, inn paraliz Moris kan inn fer sa. Wi. E la, nou bizin bien cautious ek osi serye lor la. Mintnan, nou vinn lor konteni de Misie Moustass, seki li pe revele, Rajan Valayden. Nou trouv donk bann lavwa ki atribie a Kobita Jugnauth, Dev Bhikharee, ek si nou ena pou krwar seki finn revele, be li paret kler e net ki le konplo pou detrir MTC ek donn lekours dan enn plato a PTP, be se Pravind Jugnauth direkteman. Nou tande kouma li finn zoure dan enn apel telefonik, le pov Paligadoo. Donk, ou kone ki fer mwa outre kan mo tann sa? Donk, pe fer konplo pou rezilie kontra ou bay MTC, pou pa donn li lisans. Donk, pou ou bann konplo, ou dir koumsa, dir tou sa bann fonksioner la, aret seki zot pe fer. Vinn la dan mo biro, mo bizin fer konplo, mwa. Ou kone, sa bann leaks la, li vinn konfirm lomniprezans de Pravind Jugnauth. Ankor enn fwa, kouma mo ti dir, le caucus et vous, se parski dimoun pa ti pe konpran, dimoun ti pe dir so lantouraz ki koumsa. Li enn bon garson, li. Konpran? Pa li sa. So madam sa. E letan li dir, non, li hands-on. E zordi, ou konpran, e Pravind Jugnauth, si mo pa tronpe, inn deza dir dan lepase, li pa tro konpran gran soz dan lekours. Li pa dan lekours. Me sa kalite zoure la, me selman, non, zoure la, mo pa dir bon, zoure la, pa ti, ki sirprenan pou ou ladan? Non, zame, zame. E pa zis zoure. E ant limaz ki li prozete, ek fason, e ou imazinn ou, au bout du fil, se so minis de finans. Mo pe dir ou enn zafer. Boukou dimoun pe dir kotomili, kotomili. Enn zafer mo ti dir. Lot kote ena enn bazar. Ou ena diten, persi, lake zwayon, tou ena laba. Sa kalite ena la. An term de moralite, kan bann dimoun vinn koze. E kan zot pou konn laverite, boukou bann minis, bann depite, seki inn fer, bann nomine politik alatet bann institision, arselman ki fer, e kouma inn kosionn sa. Ki bann madam, bann tifi, sa mem kan mo tann bann politisien dir vinn pas, si pa pou res 1 er tan dan lasam, si pa ki ete, oubien kisannla zot prefere. Ou kone, ou disan bwi sa. Parski krim inn deroule dan sa pei la, e an silans. An silans. E boukou sa bann dimoun la, parski ki fer, zot dan laprekarite, zot bizin sibir. Me pou revinn a MTC, lakestion ki nou bizin poz nou, le pourquoi du pourquoi. Se pa li ankoler, se pa li anvi real, parski kan ou ekout li, kouma dir, li anvi exekit enn travay, enn zafer pe tarde, enn zafer pe mal fer, li inpasian. Li inpasian. Me pou ki lintere? Kisannla inn gagn finalman, li sorti gagnan, me Lissim, benefisie. Zisteman, ki fer? Me li finans MSM. Ki misie Lissim? Exakteman, donk, enn bayer de fon. Wi. Donk, ena enn konplis, se sa ki nou apel, kan Pravind Jugnauth inn dir, mo dir sa dan enn text, li, sel verite petet ki li dir, se lamafia inn infiltre partou. E enn zour dan Boutad, se, si mo pa tronpe, le 20 desam 2020, ki li dir sa pou santener Arya Sabha de Saint-Pierre, li ti dir, se mafia la, momem sa. Lamafia, se mwa. Lamafia, momem sa. Wi, wi. Right? Se enn rar moman de verite ki li ti dir sa. Right? E lor MTC osi, bizin enn lanket, bizin kapav kone ki'nn arive, kouma inn ariv sa, e bizin pran bann koupab, e bann la bizin peye pou sa. Parski pa posib ki tou, ou kone si zordi nou ena pou konte konbien prose kapav rantre pou azisman sa gouvernman la. Wi. Nou pou an fayit pou prose anba lane. Ale, e depi lontan, nou ti pe tande ki Kobita Jugnauth inzer dan lezafer de Leta. Me si konteni de revelasion de misie Moustas vre, be li kler e net, ou pou poz ou lakestion, be kisannla Premie Minis, get sa. Nou pa pe vinn koz lor le personaz, nou pa pe vinn mem mank li di respe ou pa, me li pena drwa inzer dan lezafer de Leta. Kan ou tann li pe koz avek Dave Bhikharee, avek Shamila Sona-Ori pou evantielman al prosed bann arestasion dan lafer sniffing, lor konstriksion ilegal, PTP, tousala. Be kouma ou kapav azir koumsa, kan li konsern enn pei ou lakwizinn ki roul enn pei? Gete, ou bizin kapav konpran le MSM se kwa, kouma le MSM li fonksione. E enn de bann personaz ki nou bizin konpran dan le MSM, se Lady Jugnauth. Senior. Senior. E le nonb de bann fami ki ena, parski MSM, pa bliye, gete, MSM se enn konpagni prive sa. Enn konpagni, enn antrepriz familial. Wi. Boukou bann dimoun ou trouve zordi ki ou pran Seeruttun, Jhugroo e tou, zot ena enn lien parante avek Lady. Ou konpran? E kot MSM ti arive alepok, nou pe koz 95, pa bliye, ti ena foto, ti ena biye 20. Wi. Nou ti ariv enn sitiasion ki san presedan, li dign de bann otokrasi le kontinan afrikin, ou konpran, ki kot, kouma dir, dimoun fer seki zot anvi, zot met zot foto lor biye, non selman zot met foto lor biye, ou gete konbien labank inn ferme sou MSM. Li ti pou interesan ki bann lapres enn zour fer enn releve de konbien bann labank e kifer bann labank ferme kan MSM la. Wi. E souvan sa bann, kan fermtir bann labank la, se bann simitier sa. Ou anter boukou dosie ladan. Wi. E aster kan ou vini mem, ou ale, kan seki ou pe tande avek lavwa ki nou pe dir Kobita Jugnauth, dan boukou bann pei, souvan se la première dame, si nou apel li koumsa, ki ena enn ti lantre, oubien bann dimoun get li. Se bann dimoun ki vinn akord sa pouvwar la osi, donn li, e bon, madam la, si dan biznes, dan Ben Ali, se koumsa. Ben Ali, so madam ti pli pwisan ki li. Wi. Moubarak. Wi. Donk, dan tou sa bann pei la, nou trouv enn pattern ki dirize. Me, kontrerman a Ben Ali e Moubarak, ki an piblik zot ti paret for, e petet zot ti, par deryer, se lafami de zot madam ki ti pe dirize. Wi. Isi, mo pena okenn dout, Pravind Jugnauth is hands-on. Zot kapav trouv li dan bann zafer biznes, aferis, lafami, lakwizinn, zot tou rantre, me the ultimate person ki pran desizion dan boukou zafer, e li kontan amenn sa rol outsider. Kouma dir, mwa, mo inosan, mwa, se otour de mwa ki malang. Ler li vinn fer enn gro clear out zis avan eleksion pou dir, be, vwala, mo netway mo lekip, mwa, mo clean, mwa. Ti ena enn expresion pou Solskjaer dan Manchester kan li ti pe zwe. Wi. Babyface killer. Wi, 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 wi. Right? Wi. Se inpe sa ki, kouma dir, ou zwe, ou roul pa deryer. Wi. Right? Me vre sef la, se li. Nou bizin pa fer erer pou panse ki se lakwizinn ki diriz tou, li pena nanye a fer. Non, non, lakwizinn, se enn decoy ki servi pou, bon, biensir, mo dir ou, kouma mo explike, li ena so bann tantakil partou. Mazinn ou, mem dan Angola. Wi. Right? Seki Santos ti fer dan Tunizi la, li flagran. Zot pran tou konpagni telekominikasion. E sa, se enn dada, sa, hein. Donk, tou bann so premie zot trape, se konpagni telekominikasion la. Aster, Misie Moustass vinn konfirm cover-up lor lamor Kistnen. E kisannla ki, si nou ena pou krwar Misie Moustas la, sa bann lavwa ki koze selon Misie Moustas la, ou tann Pravind Jugnauth, ou tann Jhangi, ou tann Sonahuri, ou tann Kanoria, ou tann Jumai, ou tann Dikning Chirwa. Me si ou azout tou sa la, ou ekout li, be se kler ki finn ena enn grosier cover-up dan lamor Kistnen. Li vinn konfirm sa tez la. Bon, deza, kan ti pe avans latez di swisid, mo rapel mo ti ena enn rankont avek sertin bann avoka Avengers, kot mo'nn dir zot, nou bizin, olie nou koumans lanket depi zour Kistnen sot so lakaz e ziska inn gagn so lekor, nou bizin koumans depi sa polisie ki vinn anons so lamor la, nou work backwards, nou gete tou bann deklarasion, tou bann intervansion ki finn ena. Lot zafer ki vinn konfirme kan nou pe koz le ka lotopsi, lakonversasion avek le medsin lezis, nou pa bliye ki dan le kes Kistnen, lekor sipoze al Candos, me nou retrouv li a lopital sivil. Wi, sa, denome Sunnasy la, wi. Bien ki le dokter Gangadin pa ti a Moris, me se li ki deleg lapersonn pou pran desizion la. Donk, kifer, e nou kone le dokter Sunnasy, kouma li finn gagn boukou de penn pou defann so rapor dan Commission of Inquiry. Donk, sa se ase, li flagran, li enn template d'intervention de bann dimoun. E, bon, Pravind Jugnauth pe vinn dir sa kou la, e se enn ave, hein, kan li dir, ou trouve, mo osi mo'nn rod kone ki pe arive, kisannla inn touy Kistnen. Donk, li pe reazir par rapor a sak video ki sorti. Ou konpran? Donk, li rant dan enn langrenaz ki li pou pey sa, bien sir, e mo sir ki Misie Moustas ena boukou, boukou plis video ki li pa pou kapav resi tir tou disi dimans prosin. Sa se kler. Right? Donk, parski li pe ansene, ansene, ansene. Me nou fode pa perdi le fil de seki esansiel ladan, se linzerans o sin de bann institision. Mafia inn infiltre institision. Zisteman. E tou bann desizion, e ou konn so reperkision ki li kapav ena. So reperkision, se ki boukou kes kapav al peye. Ena boukou inosan ki kapav dan prizon la. Ena boukou koupab osi ki pou sorti. Parski kan ou kre enn dout parey ki zeneralize, bien ki okenn sa bann evidans la pa pou akseptab dan enn tribinal, li kler. Me si zordi ou ena pou fer lanket, li pa enn sinp bann sonor la, hein. Pa bliye, kan nou pe koz ekout telefonik, Franklin, La Réunion, zot gagn li gras a ekout telefonik. Li pa enn sinp bann sonor la, hein. Non, non, parski nou ena kot nou, dan Moris, nou ena enn ka, lafer Bacha. Kot ena enn ruling lor la. Lor bann, parski kan inn met Franklin lor ekout, sete enn prosedir ki inn swiv. Right? Mem Moris ena li. Ou al ar enn ziz, ou gagn lord, ou tap konversasion dimoun la. Right? Ou pa pou al dir trafikan ladrog la, ou kone, mo bizin konsantman, pou tou. Li pa mars koumsa. Me la, seki inn arive, parski kifer, bien ki ou kapav kone, parski lafason ki inn gagn le recording, toultan pou konteste ankour, mem enn avoka mediok, li pou kapav al gagn, li pou kapav fer sa vinn inadmisib ankour. Me seki danzere osi avek la, lapopilasion bizin konpran, lapres bizin konpran, dan lefervesans otour de Misie Moustas. Ninport sannla li ete. Zot kone si inn kapav rant dan zot telefonn. Parski get dan konversasion pou mo recording ki inn leak la, se, bon, mo'nn explike, mo'nn deza explike, inn manipil lakonversasion. Li pa lakonversasion, li pa enn fidel reportaz ki finn ena. Right? E ena enn zafer, so niyet pa ti bon ladan. Lintansion ki li mete la, li kone kifer inn fer sa. Me dan lansam, kifer inn met Mervyn Bitton, inn met Alkis, inn met Nawaz, inn met mwa ladan, se kredibiliz dabor, parski kone tou dimoun pou vinn konfirme. Kredibiliz sa bann recordings la, e apre, vini osi dekilpabiliz sertin bann dimoun ki kapav posibleman atir latansion lor zot, apre vinn avek vre zistwar la. Sa, sete lastratezi, bon, bien reflesi, pena problem. Me le danze ladan, si inn kapav rant lor telefonn, e mwa, mo mintenir ki inn rant lor bann telefonn bann dimoun atraver le operating system ki ena lor bann telefonn. E si nou kapav fer sa, si ou, misie Marvin Bitton, ou ena kamera lakaz kot ou, CCTV, right? Dimoun la kapav aksed ou kamera. Donk, tou sa dimoun dan Moris ki ena kamera kot zot, right? La zot pe tann bann son, bann bann sonor, lor bann lezot konversasion ki bann lezot dimoun. Me personn pa alabri. Li mem zafer depi toultan mo'nn dir, mem Safe City kamera, ninport kot sa, mem sa konpagni ki le fourniser, li touzour kapav aksed ou kamera. Right? Li touzour kapav aksed ou kamera. Lot danze ki vini ankor, se re-registration of SIM card, ki nou bizin, sa bizin donn nou enn leson, kifer pe rod bann done biometrik. Lot kestion, kifer lor kamera Safe City, ankor ena sa modil de servi kapter biometrik lor la. Right? E pe pey lisans, mo konfirm li, mo redir li, pe pey lisans pou sa bann ekipman biometrik lor kamera Safe City. Savedir kapav, e la li amenn nou lot kestion, eski vremem inn detrir baz de done biometrik? Zordi kapav trak ninport kisannla, ninport kot sa dan Moris. Deza avek ou telefonn, ninport ki pei ou ale dan lemond kapav trak ou. Donk, nou fode pa tom dan lefori, krwar ki, koumadir, tou inn fini, parski tou problem ki nou koze zordi la, dan enn semenn nou pou ena enn nouvo gouvernman, e li pou vinn le problème du prochain gouvernement. Donk, ou ena enn problem de fon avek tou sa sistem otour de misie Moustas la. Non, li kler, li kler ki li pa korek, dayer nou tann Lalians Lopozision, sirtou Navin Ramgoolam, inn dir, Dokter Navin Ramgoolam, inn dir ki pou aret met lapopilasion lor ekout. Donk, zot konsian ki seki finn arive, li grav, ek se enn viol de ou lavi prive, ou lavi intim, tou seki konsern ou bann drwa aki. Me lot kote, kan nou get, li kapav enn akt de vanzans, hein? Eben, non, li kler, me kifer mo pe dir ou sa, depi se matin. Li kapav enn akt de... Depi se matin, ou'nn gagn enn lot akter ki'nn rant an senn la. Misie Labob. Kisannla? Misie Labob, li, li pe leak boukou bann eleman par rapor a bann personalite dan lopozision. Ah bon, ki linn leak koumsa? Ena enn ki atribie a Patrick Assirvaden avek enn madam. Ena ankor, be, get sa. La, seki pe arive, li pe, koumadir, sakenn pou regle kont zot kamarad. Non, me eski nou kone ki toulede kote ena bann vre ekout telefonik? Non, get sa, get sa. Tou sa, mo pena okenn dout lor deza, gete. Mo deza zwe enn afidavit kot mo donn detay lor bann ekipman ki pe servi e ki kapasite sa bann ekipman la. Dimoun pe souzestim kapasite sa bann ekipman la. Ou kone, eski ou kone ki mem Navin Ramgoolam ti an sirveyans permanan, kouma mo pe dir ou permanan, se pa zis so telefonn sa. Se atraver enn lakaz ki pre kot li. Right? Ki ti pe ekout tou konversasion dan lakour kot li. Ok. Ena, e ki zot fini, e mo konn non propriyeter lakaz la, tou, so nom koumans par B. Ah bon? Ena sertin ansien gran komi de Leta ki ti pe res pre laba. Wi. Wi, mo kone. Me Rajan Valayden, selman nou pa kapav osi okilte lefe ki Misie Moustas finn rann enn gran servis a boukou dimoun. Gete, mwa, mo get li lor lafer Kistnen, par exanp. Li retabli enn tipe le respe pou madam Kistnen, parski ki Raouf Gulbul, ki bann MSM bann fer apre sa zizman dan constituency clerk la. Aster, mwa, mo pou dir enn zafer. Si Raouf Gulbul, nou trouve kouma li mars de per dan tou sa bann zafer la, li koz ar Jangee direkteman. Me Jangee so CCID pa ti pe anket lor constituency clerk, Raouf Gulbul pa ti avoka dan sa zafer Yogida Sawmynaden la, me ki finn kapav arive? Donk, dan sa sans la, mo pe dir ou ki, malgre tou, misie Moustas, li pe rann enn servis dan, get sa, mo pa pe koz Torzorz, mo pa pe koz Zeldip, mo pa pe koz sipa ki zafer mwa. Mo pe dir kot inn ena konplo o some de Leta, finn ena instrimentalizasion politik de lapolis. de tou sa bann, ek li permet ou dekouver vizaz de bann dimoun ki fer konplo. Dan sa sans la, mo panse ki li rann enn servis. Mo lir Bizlal, kot li dir ki misie Moustass bizin vinn temwagne. Bon, sa inpe farfelu pou dir sa, me li dan prizon avi. Hein? Li pou rant dan prizon avi. Non, non, li pa pou gagn letan, li pa pou gagn letan rant dan prizon. Parski ou kone, mem si dime ou pe dout kikenn, se li misie Moustass, pena personn ki enn dimoun responsab ki pou vinn lor enn lantenn pou afirm li ki sa dimoun la, sa, parski kifer, nou pou met enn lavi an danze. Wi. Li pou met enn lavi an danze, kinport seki nou kapav panse lor dimoun la. Wi. Moustass Leaks, seki inn fer, linn egwiy nou. Parski, onetman, mo dir ou taler la, mo anvi, ki li mwa, ki li ou, nou pa sirpri ditou. Non, non. Parski pena enn recording ki sirprann nou, parski boukou zafer ladan nou deza kone. Seki Moustass Leaks inn vinn fer, li vinn egwiy lagrann mazorite de lapopilasion. Sirtou dan laform ki li prezant li. Right? Li rant dan sa lozik Netflix ki li nouri lakiriozite de bann dimoun pou vinn kapav pous sertenn bann linformasion. Wi. Me eski sa li sifizan pou amenn lazistis? Evidaman non. Me dan latet tribinal di pep. Dan la tribinal di pep, wi. Me vre zistis, kan nou pe koz Madam Kistnen, par exanp. Wi. Right? Aster imazinn ou, parski lepep la, enn zafer ki ete ki ti devan li. Pa ti bizin moustas, labarb, nanye pou vinn dir zot sa. Misie Dzangi limem, li ti al alaretret. Ou pran enn dimoun alaretret, nou deza koz sa dan enn emision avan. Wi, wi. Ou pran enn dimoun alaretret, ou amenn li dan lapolis, ou met li enn ti DCP. Li ti vinn advisor PMO tou. Non, atann la. Wi. Ou fer li ansarz tou lanket. Mwa, kan mo'nn al donn lanket lor neglizans medikal, wi, sak fwa mo pe ranpli enn papie, papie la pe sorti pe al dan biro Misie Dzangi. Yes, sir. Wi, misie yes, sir. Wi. Wi. E mo ti pe inplik le minis de la Sante e le Premie Minis. Wi. Right? Sa se Misie Dzangi. Kan li fini laba, kan li fini laba, li vinn advisor o PMO. Apre, li retourn advisor to the commissioner, aster. Me sa ve dir, si Misie Dzangi pa la demin, pena lapolis. Wi. Aster enn lot zafer grav ki mo'nn trouve, nou tou inn trouv lerol infek ki lavwa atribie a Shamila Sonahuri mene dan tou sa bann konplo la. Li paret enn manm bien inportan ek inflian dan lakwizinn. Me ou imazinn ou enn dimoun koumsa, Pravin Jagannath ti pe rod nome dan ESC, Electoral Supervisory Commission. Me zordi mo poz mwa lakestion, kifer zot ti pe rod nom enn dimoun koumsa, ki ena bann alegasion de konplo o some de Leta kont li dan Electoral Supervisory Commission? Ek la, malgre tou, nou bizin dir mersi a Ameenah Gurib-Fakim, ki li'nn refiz nominasion Shamila Sonahuri antan ki prezidan de la Repiblik. Kot sa Madam Ori nome ankor? Ena de protagonis dan sa bann soz la. Misie Sham Mathura avek so assessment review. Wi, MRA. Wi. Donk, ou kapav imazinn ou, ou kapav gagn lide ki pe pase. Konbien bann konpagni zordi? Seki pa pey kouran, ou dir? Pa zis kouran, mo tann dir telefonn tou pa peye. E la, dimoun inn transfer akoz sa. Wi. Akoz inn exiz ki li pey so bil. Wi. Dapre lot, 60 milion ek MIC. Dapre lot, zot pe dir li ki zot pa ti gagn drwa kont watt la, ale vini, e zot inn fer so bil double. Non, laba, li pa dir ale vini laba. Laba, li pa dir ale vini. Voltaz. Non, MIC, li gagn 30 milion ale, 30 milion vini, 60 milion li gagne. Vre? E wi. Samem Pravin Jagannath pe dir nou donn li enn koudme, pa koup so kouran. Ena problem la. Non, me pou revinn a Shamila Sonahuri, mwa mo poz lakestion, ti pe rod nom li dan ESC pou al fer kwa? Me, li ti pou kontign fer seki li fer bien. Dir mersi pou servis randi, oubien ti ena enn rol ki ti pe prepare pou li laba? Me kisannla dir ou pena enn lot dimoun ki pou fer travay la? Kisannla dir ou ki travay la deza pa pe fer? Eleksion sa semenn la. Kisannla dir ou ki travay la pa'nn fer an 2019? Kouma mo pe dir zot, petision elektoral, li'nn baz li inikman lor sertenn bann eleman. Pena tou eleman ki ti bizin ladan. E nou, se zis bann kandida ki gagn drwa al konteste. Wi. Me eski ena bann lezot eleman? Wi, ena. E pa zis ki ou krwar, bann la pa'nn met Madam Ori laba, pa'nn kapav met lezot dimoun. Me ti inn met enn lot avoue ki ti pe travay avek le Premie Minis. Sa lalis ki ou pe trouve dan Moustass Leaks la. Pena zis sa bann dimoun la, sa. Wi. Ena boukou lezot ankor. Wi, wi. Kan nou pe koz depi 3 an, nou pe koz deep state. Pa deep. Mo rapel, pa DIP. Deep state osi, non, wi. Right? Me mo rapel, lor enn plato ti ena avek Shakeel Mohamed. Wi. Kot li pe koz state capture, la mo pe ladiferans ant deep state, kouma li opere. Sa lam defon la. Me antouka, mo espere sa lepep la pa res trankil. Mo espere li azir ki vremem enn, isi par isi, isi enn lam defon. Wi. E tou bann seki pa pey kouran la, nou sot zot fizib. Aster, ena enn zafer ki mo panse li tro grav pou nou pa soulign li. Tou sa dimoun inn soufer akoz ogmantasion pri lesans, parski li ena enn lefe domino. La ou pe trouve ki aparaman Pravind Jugnauth, kan nou ekout sa bann sonor li ek Rajeev Servansing la, seki misie Moustass inn sorti yer la, ant desam 2002, zanvie 2023, li bizin otour sa bann dat la, li ti bizin bes pri lesans par 10%. Savedir enn tipe ant 7 roupi 50, 7 roupi 40 ek 8 roupi, ti bizin bes pri lesans par otan. Ek pa finn bese, kifer? Parski, zot pe dir, sitiasion finansier STC, ek pou pa donn rezon a Nishal Joyram so grev de lafin. Nou'nn tande sa. Wi. Be enn dimoun koumsa, zordi pe vinn koz 14em mwa, pe vinn koz tousala. Donk, mem o nivo STC, Petroleum Pricing Committee, zot kapav inflians li politikman. Ziska sa, li nepli enn parad pou lepep, pou li kapav respire. Ou mazinn ou, lesans ti bizin bese par 10% an desam 2022. Zanvie 2023, Pravind Jugnauth inn opoz li, sa lavwa ki atribie a Pravind Jugnauth la, inn opoz li pou ki sa pri la pa bese. Non, li konfirme so lavwa, hein, dan boukou recording. Wi. Aster, seki nou bizin osi konpran. Konbien fwa Servansing inn al lor radio, lor bann diferan media? Li dir li enn om politik. Li defann ladesizion. E li dir ki le swa, desizion la, li fer par pricing, le komite, Petroleum Pricing Committee. Wi. Wi. E la, dan enn konversasion, li pe kas aranze tou li. Savedir nou tir enn tipe par isi, nou tir enn tipe par la, nou pa tro bese, nou pa tro bon. Tousala li fer, savedir pa pas par komite sa. Wi. Dan enn sinp konversasion, pena kalkil, pena nanye la. Wi. Pena pri Brent, pena pri sipa, pena nanye, wi. Stokaz, freight, pena nanye. Se Premie Minis so desizion. Se li mem lor enn kout telefonn, li ti pe koz ar li. Dan konversasion la, li kone kouma kas aranze. Wi. E sa enn dimoun ki dime li pou vinn an piblik, li pou vinn dan lapres. Me mwa, mo dir tou dimoun, kot ou trouv li, ki li dan lafor, ki li dan Chowdhury, ninport kot sa, dimann li. Wi. Poz li lakestion, e si. Finalman, seki mo trouve, Servansing, anfin, seki pe dir li, ale, pa par 10%, nou bes li par 3 roupi, apre nou va gete. Wi. Omwin, nou pa ramas enn bes. Me li dir, lerla ou tann li dir koumsa, be ki, se lerla kouma sa kouyon Nishal Joyram la, nou'nn al donn li rezon. Me enn lot zafer, partou nou ti pe diaboliz bann dimoun dan sa bann institision la, Dev Bhikharie, Rajeev Servansing. Bon, zot pa bann sin, korek, zot pa bann sin, me ti pe diaboliz zot. Mazinn ou enn boug kouma Sooroojdev Phokeer, ki dimoun dan Moris pa'nn maltret li, pa'nn tret li de tou le mo. Me dan enn apel telefonik ant li ek Pravind Jugnauth, ou tann li pe dir, non, be sa, kouma mo pou fer sa? To kone, mo pa pou kapav fer sa. Aster Pravind Jugnauth pe dir li, be ki mwa, kouma Premie Minis, mo pou bizin al mosion, mo pou bizin al met mosion, be finalman, seki ou ti pe dir taler la, la, li vre. Gete, pa ti ena okenn dout. E Phokeer li boukou plis ki sa speaker ki zot trouve la. Dayer, zot trouv li lor terin, ki li pe fer. Wi. Phokeer, li enn bulldozer lor terin. Wi. Right? Boukou bann travay li exekite, pa depi zordi zour. Depi lepok Anerood Jugnauth, li exekite boukou. Right? Zordi, li a la mersi, e zot trouve, tou sa tapaz, kouma dir, Gran Lion la, zordi, zot pou trouve kisannla, sorry lexpresion, mari la. Wi. Right? E zot trouve dan lakonversasion, le ton. Anfin, li tout osi responsab, ek tou seki inn dir, non, non, li merite, li pa, sa pa, me pou ki ou tann enn Phokeer pe dir koumsa dan enn konversasion, to kone sa, non, kouma mo pou al fer sa? Mo krwar konsernan enn soz Eshan Juman sa, enn expilsion Eshan Juman, nou trouv Pravind Jugnauth pe soz, pe insiste, Phokeer pe dir li, non, be twa to bizin al fer enn motion. Li dir ki mwa, antan ki Premie Minis, mo bizin al gaspiy mo letan fer enn motion aster. Me finalman, dir ou, be, kisannla inn pran daso, inn fer enn verb pou mafia, li osi reflekte leta nou parlman. Wi. Bann dimoun ki ti pe siez dan parlman, bann dimoun ki ti pe pran desizion pou nou. bann dimoun alatet sa pei la. E sa, se antie lemond pe trouv li. Mo trouv sak fwa ti pe ena dan miting 1er Me, kan ti ena enn akrosaz avek personel MBC, landime, MSM fer konferans de pres, dir antie lemond inn etone, inn trouv sa violans. Me la, antie lemond, mo poz Callichurn kestion la, me antie lemond pa pe gete la. An tou ka, ou kone, mo panse nou ariv alafin de sa lemision la, me selman Rajen Valayden, enn zafer mo pou dir ki tou seki nou trouve dan Moustass Leaks, se ki mafia inn infiltre bann institision, sa se sir. Ek mwa, si ou demann mwa, mo espere ki sa mafia la pa'nn infiltre biro di komiser elektoral, pa'nn infiltre Electoral Supervisory Commission, parski kan mo trouv sa fason fonksione la, sorry, me mo pena konfians dan okenn institision. Kan nou pe trouve kouma zot pe sey inflians bann mazistra zidisier, Raouf Gulbul pe dir mo madam pou ramas enn bez si mo fer sa. Pe rod fer Raouf Gulbul al donn bann advice pou konsernan Sandmars, bann zafer koumsa. Be ou ena per. Ninport ki institision ou ena per. Mwa, mo dir ou, Marvin Bitton, avek tou lexperyans ek lanket, travay ki nou'nn fer depi pa mal de tan, mo pe dir seki ou pe dir mwa, ou espere pa'nn infiltre lakomision elektoral. Wi. Mo asir ou, pa 100%, 200%. Wi, pena enn institision ki'nn sape. Mem lapres kouma enn institision, li pa'nn sape. Pa bliye sa. Right? Pena enn institision ki finn sape. Zour dimoun, a enn semenn de leleksion, mo pa le dir sertenn bann zafer pou pa kre dezord. E pou ki sa eleksion la fer dabor. Me selman, free and fair. Me selman, ena enn sel fason ki kapav vremem nou asir, kapav kontre ninport ki plan, kapav ki le vœu de l'électorat li tradwir kouma bizin. Dimoun al vote. Masivman. Enn zafer ki dimoun, avan termine, ou kone, mo trouv boukou bann politisien pe koz lor lekonomi, pe koz tou kalite promes. Lafin mwa novam, nou pou ena lavizit de Standard and Poor's a Moris, pou so notasion. Wi. E sa, li prive sa, li rien a fer avek gouvernman, se pa gouvernman ki pey li. Nou deza ena enn de bann pli move not ki kapav ena. E mo kapav donn ou lagaranti ki li pou re-downgrade nou. E si nou vinn enn pei kot pa kapav investi, kot li donn nou sa not la, nou sekter finansie zordi, ki pe sel sekter ki pe kapav anplway ek absorb boukou nou bann zenn, li pou an difikilte. Pena enn politisien ki pe koz sa. Nou dan enn sitiasion katastrofik. Si sa arive, si boukou konpagni, ena bann fon pansion ki pe ezite pou vinn Moris la. Wi. Ena boukou, e si sa arive, li pou enn zafer ki, kouma dir, ou pa kapav mem imazine. Se le kao total. Ki destriksion li kapav fer. Ki destriksion li kapav fer dan le servis finansie, dan le sekter mem, ou trouve, tou pe koz pou grandi ebene, pou pe al pou, me ena enn danze extraordiner ki pa pe gagn ase latansion. Donk, tou sa bann promes, tou sa move gouvernans, tou sa bann mem leaks, kan bann investiser tann tou sa la. Wi. Donk, li kre enn gro problem. Enn diplomat pa'nn sape, wi. Donk, se poukwa ki mo apel a la responsabilizasion de lelektora e de lapopilasion. Se zot ki kapav fer ladiferans. Trikaz pou ena, e mo kapav asir ou ki free and fair, mo trouv boukou dimoun dir tou kalite konpliman a lakomision elektoral. Mo poz enn sinp kestion, ziska zordi, kifer lakomision elektoral an 2017, li'nn aste enn lozisiel ki apel SMAC? Right? Ki li ti ena pou al fer monitoring lor social media li? Wi. Misie le komiser elektoral zame finn kapav reponn sa. Premie kou, li'nn deny. Wi. Li'nn deny. Apre, li vinn dir, non, nou ti pe al fer survey. Zour eleksion, ou al fer survey ou? Wi. Lor bann balot, wi, nonb de balot an plis ki inprime. Kouma li posib ki enn sirkonskripsion ki ena mwins votan, li ena pli boukou additional ballot ki enn lot sirkonskripsion ki ena plis votan? Wi. Li kler sa. Kisannla inn kontrol, wi, sa bann balot ki'nn reste la? Ziska ler, personn pa'nn al pran lapenn al konpran kouma sa balot ki sipoze dan nimero 1 la, li ankor dan nimero, isi dan bwat nimero 19. E ena sifizaman deleman. Sifizaman deleman. Bizin koumanse bann anplwaye de Government Printing pran zot responsabilite. Bann dimoun ki travay dan klas. Mo pa konpran Misie Irfan Rahman kan li ti dir zour eleksion, li res dan so biro. Li fer obzervater dan tou pei, li ale pei ki zame nou'nn tande tou, li al fer obzervater laba, li al fer letour. Li ti asiz dan so biro. Mo pa pe akiz li de nanye zordi. Me mo demann li pran so responsabilite. Pran so responsabilite vizavi listwar, parski nou dan tournan. Vizavi lepei. Nou dan enn tournan ki pei la, swa li al tom dan enn bafon ki pa kapav rekipere azame, swa nou rebondi. Mersi Rajen Valayden. Mersi, Marie. Mersi a tou nou bann followers lor Libération Maurice ki finn swiv nou zordi swar. Nou remersie zot e nou demann zot res vizilan, res kalm, servi zot pouvwar ki zot ena sak 5 an pou ki zot al vote, si zot anvi fer enn statement pou ki pei efektivman li, tou bann zafer deroul mie, nou lekonomi al mie, e li inportan ki nou al vote. Nou pou ena enn seri de video lor linportans al vote ki nou pou koumans relive insesaman. Merci à tous, restez bien branchés Libération Maurice. Nou retrouv zot dès demain pou enn lot prodiksion. Mersi, bonn sware.